Aski arumakïpan jilat kullakanaka, kunjamtï tiyapxtuxa, jichha willkuruxa Primera División de Bolivia yant'aw tukuyäwiwa. Bolivian The Strongest tamampiwa anatapxani. Aka anatäwixa pusi jayp'urüniwa, ukat mantäw chanixa akhamawa. Butacaxa 220 bolivianowa. Preferenciaxa 150 boliviano. General chaqaxa 90 boliviano. Ukat curva tuqixa 60 bolivianorakiwa. Jichhaxa khaysa Europa tuqiruraki sarañäni kunatixa Liga de las Naciones de la UEFA, uka yant'äwinxa anatäwinakax utjawayarakiñwa. Niyasa Moldaviaxa 4 gol 2-ruwa Letoniamp atipjayasiwayi. Ukat Azerbaiyanaxa Eslovaquiampiwa 1 gol 0-r atipjayasiwayi. Austriamp Franciampixa 1 golaruw purapt'awayapxi. Andorraxa 2 gol 1-ruwa Liechtenstein tamar atipt'awayi. Dinamarcaxa 1 gol 0-ruwa Croaciamp atipjayasiwayi. Albaniaxa 2 gol 1-ruwa Israelamp atipjayasiwayi. Bielorrusiamp Kazajistanampixa 1 golaruw purapt'awayapxi. Jichhüruxa wakichasiw anatäwinakax utjawayarakiñwa. Niyasa Chilexa 2 gol 0-ruwa Túnez tamamp atipjayasiwayi. Japón tamaxa 4 gol 1-ruwa Ghanaar atipt'awayi. Ukat Corea del Sur tamampi Paraguay tamampixa 2 golaruwa purapt'awayapxi. Ukch'akiw jilat kullakanaka, mä jach'a aruntaw taqinitaki.